Bayap song, Faidi nork ni bagai ang tini kaisa love story video tubui phaika. Ang nork ni bagai video rocks namai manya gobang masal enggai thangka. Haipano norok ni hamjakma manai tongmani bagai ang norok no khibui manya. Norok ni bagai video ketal haino hai tubui phaika. Norok ani video rok no tumung no chajak hangkai share khlai rodi tamni hunke ang video rok khlaijak ya gobang mano salbalok kha aboni bagai ani channel belai khlaino daun enggai tongkha. Faidike asa koglog ya kare jeng kothoma khanana phaisingono thanglainai. Khoroksa bwri tongmani bo belai khano bwri naithok. Bo jesek naithok asek no intelligent. Kebono tatal kok bo saya eba nangnung ya kok bo saya. Bo bini bo tongo bini lama. Bini class ni khoroksa chela tongo. Bo bokha bising bising o bwri no hamjagui tongo. Bo o bwri ni chikon mikon samung rogo bo chubawi reo. Afro bwri bono smile khe thank you sake bini bokha tongthokjakmani kulkuri wngjago. Salcha borok khorok nei nogo thanglai tongphuro lamao afro achomsa nobar watui kotor phaio. Khorok nei no borok buphang tolao thanglaio. Buphangbo asuk kotorya buphang chikon. Yang watui khe sok sok ke wao. O watui ni katina bagai borok khorok nei gana gana wnglaio. Bwri bini gana o phaike chela bini khani kokno nargui manjakliya. Bo aro no bwri no propose khlai rikha. Bwri bo bwkhabai no bono chajago. Aboni bagai bo koshika. Abo haikhe no borok khorok nei ni hamjakma wngui thangka. Aboni ulo salsa bwri abo hang tolao achugui chelano naisingui tongo. Chela kisa lerei ajago sokpaio. Abono nugui bwri kisa jolijakma haike sao. Nung tamni asuk lerei sokpai. Angba wanai thangka bwle. I kongno khnawi chela kok kifilo. Ani rangjak. Ang nung bai borole hakjal ung thangkaba. Angba nini bwkhawse tongbele. Poito chaya khe nini bwkhano sungui naidi. Chelani okok kwtui no khnawi. Bwri kha tongthokjago tei chelano kwbago. Aboni ulo haino hai salsa borok abuphang tolao achuklai tonglaimani. Bwri ni khuriwo chela bokhorok berawi rokowi tongo. Afro bwri chelano sao. Khasuk ang nung bai malaya khe tonggai manliya. Nono mangsi khatang tongsio. Nung bai salcha malaya tongkha hingkai ang bisa malaya tongma haima tongo. Mo haike mang jeng tai salbesuk tonglai sinai. Nini nogo sadi phaidi jeng kaijagui pailai sinai. Nono manya khe ang thui thangnai. Chela bwri ni bukhugo yak muthubui sao. Amtui kokta sadi yaluk. Tumungno nung mungsasuk wngkhe ang bahaike kwthang tongnaiba. Bo kisa wansugui sapiro. Nung tawanadi ang ani nokni borok bai kok salainai jeng dakti no kaijaknai. Sal kisa lai thangka salcha haino hai borok abuphang tolao malainani kogrelayo. Bwri swkang no aro sokpai chelano naisingui tongo. Srapjak ulo chelabo aro sokpaio. Phia chela mwkhang hao bom khlai mogui tongo. Abono nugui bwri wana jagui singo. Nung tamo wngkha khasuk. Chela kisa khorang lemkai sao. Yaluk ang tui tamo khlai sinai. Ang ani nokni borok no sawi naisukha. Haipano borok nung bai ano kainani gosiliya. Borok ano kainani bagai alka bwri baise kok sungui paikha. Okok khnawi bwri ni mokolo muktui kalaikha. Bini bwkha bisingo jirik jirigui kapkha. Phia bosaka. Angno no kubui hamjago. Angno no pogui manya. Please ano nakar sidi. Chela khorang truk khe sao. Nung muchung khe jeng thuya sakno best friend wngui kaham khe tonglainai. Bwri okok no khnawi belai khe no kabu. Chela bono bujogo haipano bo kapmani thagui manliya. Ulo borok khorok nei no kabui jani jani nogo kifilui thanglaio. Haike no salcha o chelani kaile pandani sal sokpaikha. Bo poito khlaio bini kaile pandao bini best friend jesa khlai no phainai. Phiaba abo hai wngliya. Bwri ni rohormani kaisa gift mankha. O gift bisingo kaisa letter swijak mankha. O letter wngkha thui baikhe swijak. Congratulations hinai. Aw jeng jotono sawi mano relationship eba hamjaklai mungni paithago. Joto borokni imang kubui wngya. Phiaba kubui wngya phano nung bini khushi no wansugui bono freedom khlai rimani. Abo bo kaisa hamjakmani marino. Hamjakma borok no manui ma kaijakmani abono simi hamjakma hinya. Hamjakma borok no manya phano eba ma kaijagya phano bini tongthok eba khushi no wansugui bono yakari rimani eba freedom khlai rimani. Abo bo kaisa kubui hamjakmani mari. Sak sak no bujoknani belai kheno nango. Hamjakma borok no manya hinui sakni yak rok no ramani eba suicide khlaimani omo belai kheno chaya.
abo hai ingyawi sak sak no bujokoi bwskangni lama himnani belai kheno nango tamni hunke bole buibe kaijagoi khushi ke tonggiyano nungke bini bagoi sakno tekto roi kosto khe tamo mannaiba hunke bayabrok norok tinini o video no jajagoi tongkha ke share khlai redi tei norok ni sanamo chongmani kogrok bo norok comment khlai sawi mano norok comment khlai sadi agini haike norok ano chuba khangke ang haino hai agini hai khlai ang tebo video rok khlai norok no entertain khlai mannai asak jora puilani sing paithak jora norok nai tongmani bagai norok no belai kheno hambai।